Awe nos tabata tin e celebracion di e cursistanan di SVT 17, cu ta Sociaal Vormingstraject, di formacion social, di un grupo di cursista cu a caba nan prome parti. E prome parti aki tabata basta pisa y ainda awor nan ta bay cuminsa cu e di dos parti y ta un momento pa celebra. Ta hobennan cu ta haya un otro oportunidad y cu den e lunanan trae lomba a siña hopi Disiplina, kon pa traha ku otro, kon pa komuniká ku otro, kon pa koperá ku otro. I mi ta tene storianan sumamente bunita, no solamente di e grupo aki, pero tur e otro gruponan ku mi a haya un oportunidat pa kombersá ku nan. Mi ta gradisí Kazèrne pa hasi esaki, pa yuda gobièrnu pa atendé ku e problemátika grandi akinan di ofresé oportunidatnan nobo na hóbennan, na e den e kaso aki na e kader tambe ku ta ku hopi pasenshi ta atendé ku nan, pero tambe mayornan. Pa duna nan yunan, nan nietonan, nan subrinonan un oportunidat nobo i hopi hopi éksito na e kursistanan. Mi ta sumamente orguyoso pa loke nan a logra kaba i mi tin tur konfiansa ku nan ta bai logra di dos parti tambe.